ပြည်သူတွေကမဖြစ်မနေအလေးထားရမယ့်အင်အားစုကြီးတွေကကိုယ်အင်အားစုတဲ့ပို့ပြီးတော့အမျိုးသားအကျိုးစီးပွားကိုကြည့်ပေးကြပါငါအဖွဲ့ပျောက်သွားလို့မရဘူးငါအဖွဲ့အားကြီးမှဖြစ်မယ်ငါအဖွဲ့နော်ပါဝါရှိမှရမယ်ဆိုပြီးတော့ငါအဖွဲ့ဆိုတာကိုပြန်ပြန်ကြည့်လို့ရင်အမျိုးသားအကျိုးစီးပွားပျောက်သွားပြီးတော့နိုင်ငံရေးလမ်းကြောင်းချော်သွားမှာဆိုလို့ကျွန်တော်တို့ပြောနေတာအဲ့ဒီမှာတစ်ဖက်ကလည်း EAO တွေဘက်ကလည်းရှင်းရှင်းလေးပဲကျွန်တော်တွေ့တဲ့ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ကျွန်တော်ပြောဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရေးကခက်ခဲပါတယ်ကြမ်းတမ်းပါတယ်ဘလောက်ပဲပြောပြောရှင်းရှင်းပြောရရင်ကျွန်တော်ဒေါ်လာရေးအစာပိုင်းမှာအများကြီးပင်ပန်းခဲ့တယ်နော်အဲကျွန်တော်နေဘူးမိုးရွာမရှောင်တိုက်ပွဲဝင်ခဲ့ရတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဖျားရက်ကြီးနဲ့မိုးရီထဲမှာရက်ရှည်လရှည်ကျွန်တော်တိုက်ပွဲဝင်ခဲ့ရတာရှိတယ်အများကြီးပင်ပန်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီကနေ့မှာတော့အဖွဲ့စည်းတစ်ခုရဲ့ခေါင်းဆောင်တယောက်လည်းဖြစ်လာပြီနော်ပြည်သူကလည်းကျွန်တော်ကိုဂယုဆိုင်နိုင်တယ်များဂယုဆိုင်ပေးတယ်အဖွဲ့စည်းကလည်းဂယုဆိုင်နိုင်တယ်များဂယုဆိုင်ပေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အများကြီးတက်တာလာအခုခင်ဗျားတို့ပြောသလိုပေါ့ဗျာပြည်သူပေးတဲ့အဝတ်အစားတွေနော်ပြည်သူပေးတဲ့ရင်ရမ်းနေရာလေးတွေနဲ့တင့်တင့်တယ်တယ်ဖြစ်နေအဲ့ဒီလောက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရေးခီးဆုံးသွားလို့မရဘူးနော်ပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ဒေါ်လာရေးကဘလောက်ကျက်သေးပါတယ်ပြောနေနေအစုအဖွဲ့တွေကိုဥဆောင်ထားတဲ့သူတွေခေါင်းဆောင်ထားတဲ့လူတွေသူတို့အဝင်းဝိုင်းတွေကတော့ပြေလည်သွားတတ်ကြအစဉ်ပြေစရာအကြောင်းအရာတွေလည်းပေါ်လာတတ်ကြကျွန်တော်တို့ EAO ခေါင်းဆောင်တွေပြောချင်တာကတိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုခေါင်းဆောင်တွေနော်ဒေသခေါင်းဆောင်တွေကလည်းရှင်းရှင်းပြောရရင်ဒေါ်လာရေးလမ်းကြောင်းကိုပျောက်မသွားစေချင်ကျွန်တော်ပြောဖြစ်တယ်သူတို့နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာဘလောက်ပဲခက်ခဲကြမ်းတမ်းပါတယ်ပြောနေနေဒေါ်လာရေးကပင်မန်းပါတယ်ပြောနေနေဆရာတို့သားသမီးတွေအများကြီးตายနေကြပြီစီးပွားလက်လာဘတွေအများကြီးရှိနေပြီပြည်စုံနေကြပြီပညာသင်ခွင့်နော်ဒီဥယျာဉ်စည်းစိမ်တွေနဲ့ရင်ရမ်းနေရာတွေနဲ့နေထိုင်ခံစားခွင့်တွေကောင်းဆောင်တွေရဲ့သားသမီးတွေကအများကြီးခွင့်ရရနေကြဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီလောက်တင်ဒေါ်လာရေးကိုလမ်းပျောက်သွားလို့မရဘူးလက်ရှိအကျိုးစီးပွားနဲ့လက်ရှိအာဏာလက်ရှိအခွင့်အရေးတွေကိုထိန်းထားရုံလောက်လေးနဲ့ဒေါ်လာရေးလမ်းကြောင်းကရက်နေလို့မရဘူးကျွန်တော်တို့ဒေတာတော့မှဘောင်းမီမဝေ့ရတဲ့ခလေးလေးတွေအများကြီးရှိတယ်ခွေးတန်းလန်းနဲ့နော်အဆက်လုံရမယ့်အရွယ်တွေအမျိုးသမီးငယ်တွေသမိုင်းအစုပ်ပြဲကိုဖာထေးဝစ်နေရတာတွေ။အိုတိုင်းရင်းသားဘက်တွေမှာလည်းရှိတယ်။အခြားတိုင်းရင်းသားဘက်တွေမှာလည်းရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့ဗမာတိုင်းရင်းသားဘက်တွေမှာလည်းရှိတယ်။မျက်နာသစ်စရာဆက်ပြားတောင်မရှိလို့ကြီးညော်တွေနဲ့နော်ကြီးညော်တွေနဲ့မျက်နာလေးတွေစုပ်ပြတ်တက်နေတဲ့ခလေးလေးတွေအများကြီးရှိသေးတယ်။လူများတိုင်းတစ်ပါးကကလေးတွေကနော်တန်းတန်းပြန့်ပြန့်နဲ့လှလှပပနဲ့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့စားတော့ဇိမ်ခံနေကြတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားတွေတန်ပေါင်းများစွာတော့ကလေးလေးတွေဟာပါဇက်ထဲကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးတည်ကြနေရတယ်။နော်။နှစ်ချီတွဲလောင်းတဲ့သူများစားတာကိုငေးနေရတဲ့ကလေးတွေအများကြီးရှိတယ်။အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးနော်။ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဖြစ်သွားမှတရားမျှသပြီးတော့လွတ်လပ်ငြိမ်းချမ်းတဲ့ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့နိုင်ငံဖြစ်သွားမှအဲ့ဒီကလေးလေးတွေရဲ့ဘဝတာယာလာမှာ။နော်။မလမပဝတ်စားနေကြရတဲ့အမျိုးသမီးငယ်တွေအမျိုးသားငယ်တွေအများကြီးရှိတယ်ခုနကပြောသလိုခွေးတန်းလန်းနဲ့ဘောင်းမီဝတ်စရာမရှိတဲ့ကလေးလေးတွေအများကြီးရှိတယ်အသက်80 80ဆွဲ80အရွယ်ရောက်ပေမဲ့တော့စားဖို့တောက်ဖို့ထင်းခွေရောင်းနေရတဲ့အဖွားကြီးတွေရှိသေးတယ်ပေါင်းထိုးပေါင်းနှုတ်လိုက်ပြီးတော့တော့ဟိုစပားရိတ်နှမ်းရိတ်လိုက်ပြီးတော့ဝမ်းသာရှာနေရတဲ့အဖွားကြီးတွေအများကြီးရှိသေးတယ်တောင်ရခုတ်ပြီးအသက်မွေးနေရတဲ့အဖွားကြီးတွေအများကြီးရှိသေးတယ်။အိုင်နာဒေတာဘတ်တွေမှာသွားရင်လည်းကျွန်တော်တွေ့ခဲ့တယ်။ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်တွေကတော့ဘာပြောပြောထိုက်တင်အားလို့ဆိုတာတာယာနေကြပြီ။တာယာတယ်လို့မပြောနိုင်ရင်တောင်မှအောက်ခြေကပြည်သူတွေထက်နော်။နော်မြေပြင်မှာအလုတ်လုံနေတဲ့ရှေ့တန်းမှာအလုတ်လုံနေတဲ့ရဲဘော်တွေထက်စာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတက်တာနေကြ။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအချိန်တွေကိုအလကားမသုံးနဲ့မဖြုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေသိတင်သိတိုက်တာတွေပြောရမယ်။နားလေသိတဲ့နားတွေနော်မညာမသာပြောတင်တာတွေရှိရင်လည်းပြောရလှုပ်တင်တာတွေရှိရင်လည်းလှုပ်ရကျွန်တော်တို့တာယာနေုံကျွန်တော်တို့သားသမီးတွေတာယာနေုံနဲ့မရဘူးအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်နော်နိုင်ငံရေးအစုအဖွဲ့နော်ဒေါ်လာရေးအစုအဖွဲ့ခေါင်းဆောင်တွေတိုင်းရင်းသားဘက်တွေကရောနော်ကျွန်တော်တို့ဗမာတိုင်းရင်းသားဘက်တွေရောအခြားတိုင်းရင်းသားဘက်ကခေါင်းဆောင်တွေရောသတိထားရမယ်ကို
过大的美丽啊别总多一多人也不老开开开开他为咩过夜啊恰大爷呢露露的家可怜爱丽的在几月欧的一度露露的一段露啊恰的啊他帮着被你信的爱丽啊的一段真的多人也有别别大大下多呀一啊欧的八个来困难表的路那拍出来过小年的一啊欧的没有骗不到大爷呢刚刚没有的人家敢受骗没有的骗不到先见吗那过的大爷一度露露的也没拿过来记吧过大的米的过文文的也没拿人记比表不到吧哎你路呗这种路也 NUG 输呀啊出这片 NUG 马路啊明中啊 NRD 个不顾里边明了不片啊恰那边个喏啊恰文文啊路里巴的说明我们零零表家就说你的啊你个喏 NRD 巴的也输会个路不顾里边明了这种路没有那身体大爷身体欧洲也马说你的路呗人家干他的 BDF 路巴嘎巴大王安路说你的路呗哎你不顾里啊顾钱嘛南岸爷爷，这个盐尼亚就撇的，所以盐尼亚我感觉毛年的家呀，哎，你包括的啊嘞，南岸爷爷本来嘛有大吧，就大吧，喏，但那那面，比如露露这个包破烂的，刚上的我嘞，那都要烤吧，这那都这那表你啦嘛不呢，这那不毛年年表皮啦，这那都把你阿妈么喽，他比买这那都舒服的嘛，南岸爷爷面是爷，面是花爷，面。西马看过一面，欧洲一面，阿面阿几多嘞？六眼里的细嘞，这侬话广场的阿木路的细阿不会穿的呗？这侬破的嘛，孬嘛，阿面阿几细嘞？他穿破的嘛嘞？哎，六位阿面阿几细嘞？哎，你别人穿那个，六眼里的那多比靠吧？第四一那个一乌纱木，像那样的嘞嘛？开多少表吧？阿姑娘表嘞？既然你留在过地道，过西门看过比了，是也难挨耶。过阿过西门看过的卡毛年的卡，既然你后面多的路阿家比了，是开路么贵路，对吗？一阿五里路，等你拿一路，这差地大的，就在你家了，是的。喏，是开仆人路，那么贵仆人路是哪里没？喏，一阿五里，等你拿一，哎，你破地里的我来看，对么比了，就走比吧。哎，哪里个你不也没有做呢？所以这点乱改比了。俺都按哪里个小车不就上你了？没明白呢？俺都古不就上你了？那个也得的别人心里乱爱的，得的不话的，没有人差比了。地单比了就上你家了，说比了，地嘛就比了，干就做比吧。俺都嘛被老的的，俺都嘛被无上的的说的，地别的包么多，哎呀嘛表你的了。南岸我识得个阿那丁呢，识得个阿那丁了，比如这个多兰也他老的，哎，这多兰也看见几个 NUG 个阿那丁呢 ，NUG 个 NAD 个阿那丁呢，了表你家了没有？屁么多啊？阿龙我来对口吧，阿龙也刚上木里哦，阿弟们表皮了，就做皮吧。哎，那所以这诺嘛么好不？这诺嘛么好不？这诺我没他的，没管了，他把你那三轮的的啦，是啦没有？真老路高嘛毛不？真老路破地里嘛毛不？别破地我嘛，看伢都浇水也没路，烂水也来没路，看伢都油大呢，看伢都蛮干呢。喏，到了一个嘞，后面没比多个嘞，看伢都把嘛当年的种地也没西边的设备超看稳呀呢嘛。他把地过来浇水也没路的路，真老个他把地那三轮嘛来，看伢都浇呢也没路，阿姑娘表的路。我输配输垃圾个，哎垃圾个呗，我这他的路偏么多啊？没有大就是吧？喏，比如也就是吧，我记比了五双倍吧？哎啦，所以，再把你输那个，喏，这个龙偏的波拉人当嘛，比如家嘛，写的破话当恰路家嘛，么好把我输那个了。今朝你的表情呢？你家个了？今朝再把你呢，不帮忙个比如的输赢的路，今朝过来俺嘞，再把你波拉了。今朝都有 NUG 输呀个，我上木年片嘛，我今朝都输赢嘛。喏，俺苗大就是把蓝标比到，输破就是把我乌地多嘛输赢嘛，输破也二十安那八瓦子乌地多嘛输赢嘛。喏，但是那里呢不得比到嘞，我们连连标了。喏，
Akar debu bien bu nale so de lo akar akar debu de akar akar gaman bu de lu de pshin ni de atwa tayana de a ne ne tacho kaisa de ma pwin le mu ma shi bu lo no naingai u saung tu de a paw ma myin la de akar tu lo a ne ne tacho che lan ni go pyin ja ma be da go a pye pyo lo ma ya tu bi ne tu lu du ye a cho si bwa atwa do mho tu lo ye a shin wa le de pyet si ma twa bu atwa tu lo pyin sin ne na pyin sin ma Adika garo Nanganyima Adika Usan Bede Apwega Yuyutata Pumon Lele Ne Fiko Ba Ladwe Ba Di Nanganyi Lanjong Ni Ufo Sao Ma Eta Solution No Alonga Asimbi Dwa Melo Myo Lema No Eta Soyen Tapa Diri Bola Zia Jong Lema Shibu No Asuya Diya Ga Alonga Pumon Lele Fiko Bido No Ayana Alonga Lojian Ni De Di federal lanjang ni wo kong te po bi de jha de ga ma i a o ri ga la si ko su asu phwe ye a chu si bwa wo u thait tha bi daw we le chang ba lou ni ja me so yin daw le pa ma tai yin da ri yo pi ne a ti ti ga tai yin da ri ga yo a di asu phwe ri ko a pyet dan khat ba lai no chano byo chin da ra ho ho pyan bi chou ya yin tat ba di ne chano sat nwe ma ri ko so yin ma nei ba ne chano a pi tu ko chano ตาสุนัยเนี่ยနိုင်ငံရေးသစ္စာကျွန်တော်ကလူသားတယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်မှာတခြားအားနည်းချက်တွေရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်ရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်မဟုတ်ရှိမှာပဲဘယ်သူမှဆိုရှိနေမှာပဲဘယ်သူမှအပြစ်မခံဘူးဒါပေမဲ့စိတ်ချကျွန်တော်နိုင်ငံရေးသစ္စာเนาะကျွန်တော်နိုင်ငံရေးသမိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းမှာဖောက်ပြန်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြည်သူကိုပြောချင်တယ်အဲ့ဒီမှာ NUG ကိုကျွန်တော်အဆွေရလို့အတိမပြုလိုအပ်လာရင်ကျွန်တော်အသက်ပေးကာကွယ်ဖို့လည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့မှားနေတာတွေကိုလည်းကျွန်တော်ထောက်ပြပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်နိုင်ငံရေးဘယ်တော့မှသစ္စာဖောက်သွားမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုသိစေချင်တယ်နောက်တစ်ခုကတပ်ပါတီတွေပေါ်လာမှကျွန်တော်တို့တပ်ပါတီတွေနဲ့ဆက်နွယ်သွားမှာကိုကြောက်နေမှာထက်ကိုယ်ကိုယ်တိုင်ကလည်းကိုယ့်အဆုဖွဲ့ရဲ့ဩဇာအာဏာနဲ့ရေရှည်အ
么好的路。喏慢慢的南岸也难讲我。绵绵山山乱乱咕咕啵啊姑娘表的和某样个。哦你谁个谁个的马路啵。乱乱的不应要把脸的贵外靠多大庙的没露喷的。我们连连配个水女比了南岸也可以个。路路里的比多老奶马脸的。贵外你大庙。没露喷的。喏姑爸个有大你把脸的。哎你家的干嘛大爷那高中你个。喏过数回也就是说铁大爷就是说啊三万多拍着过给有没有拍的你拍着过想必的过就是说啊对一号人家漏你的所以来都有别不喏哭起码了姑娘表的路不喏哦见到路也大爷那西路你有没有别别哦不如表们来别西西路路别过西路路 NUG 那大爷那里家喏大爷那哦啊家大爷那里那爸妈大爷那里家西路你有没有别死死路路喔对快你的喔弟弟困难表的苗白东伯个喔多么好个钱你个个烟你个把马多兰一个马的个喔来干都路路差别的南岸一个杂布说的是个个弟弟的来有马的你要么撇死这马布这能入西路你牛马弟多兰一个奥马吧喔大爷那里个嘞这能入一边我来古巴嘞这能入 NUG 苏亚我来古尼达的你路没亚吧喔这拍马来都是拍着个苗脸的家的路这拍马来第六姑娘你的家的个第六八万你的家的个嘛拍着个我们老无所言了把你楼下没来出来都是你奶奶吃的烂手臂的变成他那里过来别把面子见嘛不哎你路皮拉开人大王是中啊了这路也来是所以吧大王表现的他把弟弟来没所以嘛呢这路把我们后代刚把我们后代婆子的苦也而且你跑边端嘛我来没所以嘛呢哎大家也没把的路这能入你奶奶那应该也得啥多人也得啥别让嘛跑边端嘛没好把握出来哦。啊这能你奶奶比如路地北京嘛。这能啊路大的要去路路大的要也。啊那这里的心里把里面打比没。喏那应该也得啥嘛路大的要也啊那这没有过呗没事啊。啊但哪一种啊高中票这能喏慢慢看看那就啥多话没了这能比如给你背吧。哎大家没说一嘛呢。老所以他把地将表你的路地来先了吧。
no. Jenaru, tanai nama, no, alu gula juza ba me, lu ya kaya kan ni dek kisah ni dek si dah gula jenaru, pbi jen cmb pmb lo, ah jenaru juza dua ba me surau, jenaru bidu kiri bayi ne, alon jama chana jaba zilu, no konsa ye ne be, eh, surau bayi ne be, jenaru di life lego, oh, jenaru ya di. Hobar eh, ceno lain lom boleh ada apa eh, ceno di kene di cima lana kain biru tadi siam siapa, no, ceno biola sekarang ini ada, no, tak kuku bo, oh nadi asir eh osur eh jikaun siapa le, eri osur eh garo, cima mahobar, eri osur eh eri bokur eh gar, sesen biola dulu, ceno ru dolan ini masih kau di gar, web biru ni tetar eh luri pernah ini lo, ceno ru biru luru ye. Tangan ini langsung mama, dama baga jadi jangan sambil lo, kujo siani le luri, sapa tangan ini damari, tolong ini ummi biro siwa siani le duri, energi suyau pa biro siwa siani le duri garo, jono di sekarang ini biarago, doro mumbuaja balik, tajang jono light dia, no, makang suwa mai sari ga, dia dama dango, caw dalam yobe, no, oh, mana kan jen dalam yobe dia bori ma, malu muntah hari lo si gang si balik me. Eri dua dolar, ceno ro, mada naik mau, nale kon lo bila, no ceno ni nero, ayen, ada lo biasa sih ari, biasa ni mau, ceno mana bau, negen ni male, itu luru dijah dua labi lo lo siapa, ceno ro nemi edeko yau lade kama, eri nemi edeko siom bo lo yau, no, eri luru dolar ini mah balau, no, biasa male dua bale, labale, no lu ada lana kaya ni ule, ceno pesi bila, ni arai mada jang MRD sura nama mah balai ne. Amari elok melok pulu macam mana ni arai malu ni pak. Kau di mana leh dah ini mati. Jenaruh di mana kita kan apa aja ni bawang biru. Siye, nengah ye kita ada pasang ni dah siapa ni? Mana ya? Jenaruh di sekarang dah baca di belen ni ada mah mesin soyan le. Oh mesin kuba ada so biru. No no. Jenaruh di mana labio ni dah luar di siapa? Ini bogo ni. Tapi ada boyu ni soyan je yang laga pak. No. Mesin di deli dia, jiji jiji dia. Jenaruh amari ini tu mian lo dah aku dia. Tumia lo de, eh, tolong ye, let me call lagi siam lo bau. Jangan lo lo naik mana, aje ni, ya, ada si, ha, oh, nak share de si ni lo, oh, biao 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 biao, malu naik ni be me. Eh, ada de ni lo naik lau, jangan lo jual ni ba. Aku le, jangan lo kulo de, lo gube kude mana, hod ni ada. Di taro maje boleh ulah di cah mebi bi, di ta ganie ulah di cah mebi bi. Tadi ni le, jangan biduria di lo biao ni de. Nada cua di lo biao ni de, menurut tadi cila biasa biro. Ya boleh ujian down ni. Nah, dulu kurang dah itar eh luri. Tidak akan ni kopi lo, fonsa kai ma. Eh ni ma. MRDA ya di NUGO betar eh MRDA ya kaya yang caw ni. No, MRDA bermada puai ber. Eh ni ma dah deh lo bermada dia ba. Nado 96 sol jaga ni biro. Jenaruh si ma la ni deh. Ya boleh liau le balar eh solo. Eh ni 96 sol jaga solo nama aku tebi lai ba. No, eh ni ma. MRDA, ya boleh. Tapi juzah bandar ni loko ni tak dede ko dulu korang le, cawta jenazah itu biar ada lo. Tidak kan ni ulah jenazah fonsa biru meja biwabi. No, eri mah mesin kubar eri lo sesuai eri luri. Tak kelikalah alu di ba. Mesin kubar eri wer eri ka, taka, oh bayang berapa biar ni le, aja sekalu ba. Di mah mesin yang ni soin tak dede biar ba tu jenazah biar ni ba. Mesin yang na besar ingat, mesin yang ni ala be apa mesin ni ulah biru. Siwa ini lebih jauh ni dah le. Jenaruh bermesin ubat tu dia wajar dah le. Tadi atau tanah labia. Jenaruh main bido luru sema. Kamiaru jenaruh. Kamiaru jenar dah ti dahuman dia le. No. Oh biar tu kak geli gelari ni sok biar ni ramu di rojak. Itu dia le. Enau siap sedi. No. Jenaruh le sih enau siap sedi. Tajam. Ari ma. Oh. Siri am dia la. Nak kapten zero sura. Dia juga lebih jauh ni dia, main ni dia supir. Oh, lebih jauh dia lucu dia. Tu kurang je no, lebih main lagi pak. No, tadi dia ni biro pergi khobar eh. No, di sini ni lulu mama, betul betul masuk lebih pak. Taka, kaisa di sini supir main naya ye ma. Eh di sini dia kah ber supir biro, aji aji pun tuarap pak. Taka, jono ro dah naya ni, ya orang o. Di sini ya sah biro, leh tabar. Biro sih sih dah le, biro main, lusi sih dah le, lusi. Sen sih sih dah le, sen me. Aman ane lebih main lagi pak. No, oh. Jono ni ni, di lomio mana belon lo, ku cina lo, warapian tak kaya cina so no sebilai mau mabe, oh,
di warapian allow di pompa di allow di loba. Aman sih sejenis asalnya, jangan pikau tarah. Signal di telegram ni messenger ni kan ni layak asalnya bapa pikau tarah. Okay, hello, ajaran lo biar tu ni, na, oh, na jawab awak ni mah cingle doro jahat awak bisro. Na wiyah deh mah, jangan lo alien deh, biar tu ya awak. Hobar eh, ada hingga new bar eh, hujan le hobar le, mah hujan mal le, hobar le, mah dada hingga new sura, jangan di bar le hingga new sura, asal garo, jangan lo Oh, belum biar mereka si mereka mana penyanyi amat dek, mana adib penyanyi masih dek, oh adui kau masih dek, aja tadi awal jono tinggal apa, no, oh kelihatan wah di dalam ini mah balar eh lulu tinggal apa, jono ledi di jaja amat diu dah bima, oh tuan jila dek kajar atau tadi aw surah roh dia bah, si mereka mau, jono nengah madi lupa kuri, elu si mereka mana penyanyi bara, sesu oh happy roh dalam ini lupa di lupa ni, tak kira si mereka mau, di luar dia kau mau mana lolo mesu, dalam ini doa yang apa lah. No, natang nasi dong ah, natang nasi ni dong ah. Oh, elu pilih ni deh jahre kahwe. MRD dua sobiro, elu dekhan ni deh. Oh di, oh belum biom le. Panik usia bi ni deh sura. Oh, oh nenek dahuan dah miri deh. Nado, terus ama le jauh melawau. Usah biro, tak kahit deh segala ni dah lawni bar. Okay ba, oh, bah betul osu bah pipi. Cenon ni nero, taka luloga tapawa lulo nale bi bar. Tapi macam sini nale sembu. Biduriga balu lesuruh nale vale rabio ni lah. Tercuriga jero duiwe dua hari silo. Jenaruk kaisa di Delhi asalu alita biro pisan bini ajaem cipar. Okay. Zakale sahunda naiman ni leme. Alon naja ya amana. Jono di layleu sahunda layba mana. Now alien dene kalu ada kari macam jenaruk yang duijarabo.